على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Sebelum kita membaca kitab Hidayatus Salikin, sama-sama kita membaca istighfar dan kita membaca syahadat. Mudah-mudahan dengan berkah istighfar dan berkah syahadat, mudah-mudahan kita seberataan, keluarga kita, orang tua kita, jiran tetangga kita, jua seluruh muslimin wal muslimat. Mudahan dengan kerahimannya Allah, dengan kerahmanannya Allah, mudahan diampuni kita segala dosa yang zahir lagi yang batin, dan mudah-mudahan dengan berkah dibaca istighfar dan dengan berkah dibaca syahadat, mudahan selamat kita seberataan dunia, lebih-lebih kita selamat di negeri akhirat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله عليه وسلم على به ما نوى شيخنا وفي سلفنا الصالح وبه سندنا إليه ومشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ووالدينا وأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم بكرم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Dan firman Allah Ta'ala, dan kalamnya Allah Ta'ala di dalam Al-Quran, "فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم." Yang artinya, apabila engkau sempurnakan sudah sembahyangnya engkau, maka setelah itu berzikir engkau, banyak-banyak menyebut engkau akan Allah Ta'ala. Padahal di dalam keadaan engkau itu berdiri, baduduk, atau berbaring. Dan juga berzikir pada malam dan siang dan di darat, di laut, dan di pelayaran atau di dalam musafir, dan di dalam negeri orang atau di negerimu sendiri, dan pada masa kaya dan pada masa fakir, dan pada masa sakit dan sehat, dan dengan sir, dengan zikir yang kada didengar oleh orang, dengan zikir yang engkau rahasia, dan atau dengan zikir yang engkau jaharkan, atau yang engkau nyaringkan, atau yang engkau baca dengan mulutnya engkau. Nah, demikianlah tafsir ini daripada Sayyidina Abdillahi ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Nah, itulah pian. Jadi ini malam kita sedikit membahas di dalam kitab Hidayatus Salikin yang mengisahkan tentang masalah zikir, tentang kelebihan orang nang berzikir, dan suruh daripada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala menyuruh hamba-hamba yang Ia cintai, yang Ia sayangi, agar inya berzikir. Jadi seandai memang kita ini dipilih oleh Allah, dipilih Sidin, kita orang nang disayang lawan Sidin, pastinya kita banyak berzikir. Tetapi seandainya kita ni nah belum lagi disayang lawan Allah, atau kita nang durhaka, nah berarti kita kada bajikir lawan Allah. Kemungkinan bisa kita sedikit bajikir lawan Allah. Itulah pian. Jadi seyogianya, sepantasnya bagi orang nang handak dekat, orang nang handak menjalani akan kedekatan inya lawan Allah, harus inya banyak-banyak berzikir. Seyogianya bajikir. Anjurannya di beberataan hal, di semua keadaan. Nah, dikisahakan tadi ujar Abdullah ibn Abbas, ujar sidin, kadada nang kosong di dalam berzikir. Mau ikam bediri kah? Mau ikam beduduk kah? Mau ikam bebaring kah? Mau ikam di laut kah? Mau ikam di darat kah? Mau ikam di pelayaran kah? Di mana-mana. Sehat kah ikam? Garing kah ikam? Kaya kah? Pakir kah? Atau nang kada kalihatan jikir kah? Maksudnya nang disimpan nih, zikir nang kada diketahuani, zikir nang kada pakai muntung nih, atau zikir nang pakai muntung. Nah, seberataan tu tempatnya, seberataan itu pasti ada wadahnya, bewadah, dan kadada nang kosong. Kadada nang kosong. Itu anjuran berzikir lah. Jadi di mana-mana boleh kita berzikir. Ya, zikir itu dua ya kalo pian. Ya, ada zikir sir, ada zikir jahar. Ya kalo lah. Nah, zikir sir itu zikir yang kada memakai mulut. Nah, itu zikir sir, yang zikir hati itu. Hati ingat lawan Allah, hati ingat nikmat Allah, hati ingat, oh, ini af'al Allah, ini gawian, ini kaputusan. Itu zikir tuh. Nah, tapi zikirnya namanya sir. Nah, itu jaka contoh. Kita nih umpamanya melihat orang kena musibah, lalu kita ingat, nih jar kita, oh, musibah ni sebujurannya Allah Ta'ala jua nang mentakdirakan, tuh zikir tuh. Nah, lalu kita jalankan zikir kita tuh, oh, mungkin jar kita orang ni ada hikmahnya, siapa tahu inya dibari musibah, siapa tahu di situ ada kebaikan gasan inya, tuh zikir pulang tuh. Sampai kita naikkan lagi pemahaman kita tuh zikir tarus tuh kaya itu tuh. Itu zikir sir kaya itu. Nah, kadang-kadang di kita zikir sir ini mentoknya sampai situ haja. Kadang-kadang takdir sudah ai, gawian Allah sudah ai. Kadang-kadang kita nih kada sampai ke atas tuh nah. Kada sampai kita mencariakan hikmatnya. Aturannya bagi kita harusnya tuh kita harus mencari, oh, mungkin hikmahnya ini kalo, oh, mungkin bagusnya ini kalo. Nah, aturannya kaya itu. Kada nang mentok sampai nang af'al Allah Ta'ala aja kaya itu nah. Memang pas aja pang, memang bujur aja pang sudah, walau kita sambat, oh, ini af'al Allah jar kita, oh, ini takdir Allah, bujur aja, kada pang salah. Nah, cuman pemahaman sampai situ haja, kada labih. Jaka bahasa ilmu tuh seadanya aja kita dapat. Nah, itu. Tapi kalaunya kita banyak, alhamdulillah lih. Masa kada hakun banyak lih, jangan. Harus hakun kita aja gin duit sedikit dan nang banyak tuh hakun nang banyak ya kalo daripada sedikit. Apalagi zikir, apalagi pemahaman kan. Nah itu, apalagi pemahaman. Tinggal kitanya aja lagi nang mengelolanya itu, itu ya kalo lah. Nah cuman jar guru, sebelum kita menjikirakan sir atau sebelum kita berzikir dengan sir, banyak-banyak kita berzikir jahar. Berzikir jahar banyak-banyak dan tertulis di dalam kitabnya Imam Syekh Muhammad ibn Abdul Karim Samman Al-Madani. Ujar sidin, zikir jahar itu dicontohkan, dikiaskan seperti palu, tukul. Adapun hatinya kita dicontohkan seperti batu. Nah itu. Jadi kalaunya itu palu menghantam ke batu tu lemah, lemah jua, kada mau hancur kena tu. Hati nang ada isinya nafsu tu kada mau hancur, makanya jar Syekh Saman dikuati bajikir tu, dinyaringi bajikir tu jar sidin, sekira nang nafsu tadi mati. Nah itu, sekira kaya itu, jangan gamat ya Allah, jangan kaya itu, nyaringi. Jar Syekh Saman kaya itu jar sidin. Orang nang awal bajikir, nang belum mendapatkan zauk di dalam bazikir, belum mendapatkan rasa tu di dalam bazikir tu, seharusnya dinyaringakan bazikir, dinyaringakan. Supan ja ulun nyaring ja kalau pina disambat urang paiyanya ja. Supan ulun nyaring ja kalau pina disambat dibilang orang ria. Jangan, jangan, jangan bepikiran nang kaya itu. Yang penting ujar Syekh Saman nyaringi, selesai. Nyaringi tu, nyaringi bajikir. Nyaringi. Munnya pemimpinnya menyaringi, nyaringi. Mun pemimpinnya gamat, gamati. Tapi kalau sudah maaba-aba nyaring ja, nyaringi. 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 Itu jar Syekh Saman lah pian di dalam kitab tu. Jadi zikir itu seumpama tukul jar sidin. Hati nang ada nafsunya itu seumpama batu. Jadi kalau nya kada nyaring, mun kada kuat, kada hancur kena batu nang ada di dalam hati itu, yaitu nafsu. Jadi harus dikuati, harus dinyaringi. Nah itulah pian. Nah itu jadi apabila selesai daripada sambahyang, banyak-banyak bajikir. Itulah pian. Sampai dikatakan oleh ulama menafsirkan ini ayat, ujar sidin, ini satu dalil bagi orang nang bawirid setelah sembahyang. Nah itu, jadi wirid setelah sembahyang tu hukumnya sunnah. Mana dalilnya? Ngini pang dalilnya. Dalilnya ngini disuruh bajikir. Nang kaya la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, itu zikir tuh. Nah itu dalil. Kita disuruh Allah Ta'ala berzikir setelah sembahyang. Nya boleh panjang, zikir itu boleh pendek, tergantung selera ya lah. Munnya handak panjang-panjang, handak pendek-pendek, tergantung selera. Habis. Dan sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha 'inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairil lakum min i'ta'iz zahabi wal waraq wa khairil lakum min an talqau aduwakum wa tadribuna a'naqahum wa yadribuna a'naqahum." Qalu, "Wa madza ya Rasulullah?" Qala, "Zikrullah." Itulah biar. Dan lagi sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi kita pulang malah. Nabi kita bapadah-padah lawan di kita. Nabi kita bapesan lawan kita bagi umat nang handak, bagi umat nang sayang lawan nabinya. Ujar Nabi, hendaklah, handakkah, maukah nyawa, jar sidin, maukah ikam? Sesungguhnya, nah, jar sidin, aku khabarkan, aku beritahu, jar sidin, akan kamu yang terlebih baik amal kamu, jar Nabi. Tapi ini dikhususkan hadis gasan urang nang pakir lah, pian. Jadi hadis ini gasan nang si pakir atau nang kadada bisi harta, itu, nang kadada bisi duit, kadada bisi macam-macam nang handak disumbang-sumbang. Nah, itu. Dan yang terlebih suci pada yang memiliki akan kamu. Jadi apa aja tuh nang ikam miliki atau nang urang miliki, ikam lebih bagus, jaka bahasa kitanya. Ya, urang pakir pang, kadada bisi napa-napa, ya kalo. Inya urang pakir ini, apa nang inya miliki tu inya sayang banar. Inya bersyukur banar, inya pakir. Tapi kalau sugih kada. Ya biasa-biasa aja orang sugih itu ya kalo. Kayak kita contoh, kita kada bisi motor, lalu orang membelikan kita motor, uma senangnya bahagia. Tapi kalau seandainya kita punya motor 50 buting, 50 motor kita punya, lalu orang memberi kita satu motor, biasa-biasa aja kita. Kan? Itu bedanya lah orang fakir nang biasa sama orang nang banyak, beda, beda. Kada sama, kada sama. Nah, jadi orang nang fakir nih nah, pian. Dan yang terlebih tinggi daripada derajat, dan yang terlebih baik daripada bahwa engkau berhadiah akan emas dan perak. Nah, itu. Jadi orang fakir nih. Nah, dan yang terlebih baik daripada bahwa kamu mendapatkan musuh dan kamu kerat dan kamu pukul musuhmu itu sampai mati, atau kamu dipukul musuhmu itu, atau si kamunya dipukul musuh. Nah, itulah, yakni di ketika perang sabil. Nah, itu. Jadi lebih bagus daripada itu, jar Nabi. Maka dikata oleh sahabat, apa garang itu? Jar sahabat, apa pun Nabi, apa garang amal itu? Lalu dijawab oleh Nabi kita, maka itu zikrullah, jar Nabi. Han, jelas leh, berzikir lawan Allah Ta'ala. Nah, itu jar sidin. Jadi itu nang paling luar biasanya bagi nang fakir. Itulah pian. Nah, itulah pian. Jadi anjuran bagi nang si fakir ni banyak bajikir ya kalo. Nang sugih pang bajikir jua, jangan jua kada bajikir ya kalo. Gin seandai contoh ni kita sudah bahadiah kada, bamacam-macam kada, bajikir kada pulang lah uma ai. Masuk dalam golongan mana kita nih? Ya kalo, nang paling tinggi pangkat aulia, turun ke bawah pangkat solihin, turun ke bawah pangkat ashabul yamin. Nah, nang sakit ni nang paling bawah tadi, ashabus shimal. Itu jangan sampai ashabus shimal. Jangan sampai ashabus shimal. Jadi tiga pangkat saja nah. Ada wali, ada solihin, ada ashabul yamin. Itulah pian. Wali Allah Ta'ala menghimpun ilmu dan amal dan bala, dan inya menjalanakan itu seberataan dan melajari inya akan urang, lalu inya mendakwah urang, lalu inya memakai, dan urang yang inya dakwah itu memakaiakan pulang gasan inya. Itu wali. Nah, adapun solihin, alim di ilmu agama. Inya alim, inya maamalkan ilmu karena Allah Ta'ala. Mawirid-wirid banyak, beisi wirid ibadat situ sini dibacainya, itu solihin. Nah, nang katiga ini ashabul yamin. Inya kada mikirakan urang. Inya jauh daripada perkampungan lawan urang. Cuman nang dibacanya amaliyah. Tapi inya kada katahuan. Tapi si urang kada kena, si urang itu nah kada menyambat inya, inya jua kada menyambat urang. Artian bahasa kitanya tu, inya kada membinasakan urang, si urang pun kada membinasakan inya. Itu ashabul yamin. Nang keempat ni nang sakit lalu, ashabus shimal. Kan? Menuntut kada, beilmu kada, ya kalo lah, bekawan lawan urang alim kada, beamalan kada. Nah, ini nang kacau nih, nang digawi hanya dunia. Nah, ini kacau nih, ini rugi nih nang keempat nih. Ya, nang ashabus shimal tuh, ashabus shimal, kan. Jadi jar Imam Ghazali, sepaling rendah pangkatnya orang nang baiman tu ashabul yamin, jar sidin. Itu sepaling rendahnya. Jadi jangan sampai ashabus shimal, jangan sampai banar ashabus shimal ya kalo, jangan sampai. Nah, berataan itu jua kada mungkin sunyi daripada zikir. Pasti rami daripada zikir. Pasti banyak bajikir berataan itu. Nah, mudahan kita katuju bajikir ya kalo. Dan seandainya kita tuh disuruh atau kita dibawai berzikir, mudahan kita nih kada bosan dan kada koler. Mudah-mudahan nai. Nya jar guru ciri jua pang. Ciri amun seandainya nih kita koler bajikir atau bosan bajikir, oh, berarti kita tu cocok, berarti kita kada handak takumpul lawan ahli zikir. Hati-hati jar guru tu. Kalau seandainya ada rasa koler, ada rasa bosan, diobati, diobati. Boleh jadi jar sidin ada bisi penyakit itu di dalam hatinya tu, ada penyakit. Nah, boleh jadi penyakitnya itu rasa hebat. Boleh jadi penyakitnya itu rasa sombong. Boleh jadi penyakitnya itu panyarikan, bisa jua kaya itu. Nah, jadi itu nang kita obati. Seandainya penyombongan, jangan lagi sombong. Seandainya penyarikan, jangan lagi penyarikan. Nah, itu. Jar guru, seandai contoh nih, kaya kambing itu jua jar sidin. Kambing itu apabila maasi dengan yang manarik, otomatisnya kada malawan. Tapi kalau si kambing itu ditarik, malawan, berarti kada mau tu. Berarti perasanya si kambing lebih hebat daripada nang manarik. Padahal kambing. Ayo, padahal kambing. Kambing lawan nang manarik, pintar mana? Pasti pintar nang manarik. Lih. Nah, mudahan kada kaya kambing kita nih. Insyaallah buhan pian ni manusia barataan lah. Lah kada kambing nih, insyaallah lah. Insyaallah, insyaallah. Kambing tu bajanggut jua pian. Ulun ni bajanggut jua nah. Ya Allah, mudahan katuju kita, katuju. Fastaqim kama umirta wa la tattabi' ahwa'ahum. Itu ya Allah. Apa jar, man u'tiya arba'an lam yumna' arba'an, jar Imam Ghazali. Siapa nang dibari ampat dan kada bakal dicegah nang ampat, jar sidin. Man u'tiya taubah lam yumna'il qabul. Siapa orang nang Tuhan sudah bari inya taubat, sudah bari inya parasa inya tu banyak dosa, kadada bisi napa-apa, kadada bisi kamagahan nih. Nah, urang tu kena dibari pintu, pintu qabul tu dibari inya. Qabul tu dibari. Nah, apalah? Apalagi jar, man u'tiya syukra lam yumna'il mazid. Siapa orang nang sudah dibari syukur, inya itu pasti kena kada akan dikurangkan dan kada akan ditolak pertambahannya itu. Jadi selalu ditambah-tambah haja lawan Tuhan tu. Amun inya dibari syukur, amun inya dibari syukur pang, amunnya kada, nah itu am. Itu bisa kada mau bertambah kenikmatan akhirat kena. Kan kenikmatan akhirat tu sebuting haja, gawian nang membawa ke akhirat. Seandainya nikmat akhirat itu kada bertambah, berarti pasti kurang gawian akhirat tu. Sekarang kita lihati gawian kita ni, semakin hari nang berjalan ngini nah, banyak gawian akhirat kah kita, banyak gawian dunia kah? Seandainya banyak gawian dunia, nah berarti syukurnya kadada mungkin. Atau balum basyukur kalo, nah mungkin di situ. Nah, kalau seandai berkurang gawian akhirat, nah berarti kurang tu. Berarti kita jua nang handak miskin kena di akhirat. Mungkin kaya itu kalo lah. Nah, jangan hakun miskin pun ai. Kita cukup-cukup sudah miskin di dunia. Cukup sudah kita ni sakit di dunia tu cukup ja, jangan lagi sakit di akhirat. Kapanasan, dihina urang, dipadahkan miskin. Jangan lagi kita miskin di akhirat. Jangan, pian sakit hati kena kita, jangan. Jangan hakun ya kalo. Jadi kada papa miskin seadanya, tapi di dunia kada jadi masalah ya kalo. Tapi mun di akhirat jangan hakun miskin. Caranya apa? Rajin-rajin. Itu ja sebuting, barajin-rajin gasan akhirat. Kada gasan urang, gasan kita. Kada gasan urang, gasan kita jua. Guru gasan guru jua, kita murid gasan kita jua. Nya kadada ibaratnya tu, kalau ai kita ni berajin kita umpamanya menuntut ilmu, berajin kita bajikir, gasan guru lah, kada jua, gasan kita dulu, gasan kita. Nah, kalaunya kita berajin, guru dapat jua, kan? Itu keuntungan pulang si guru nih. Nah, cuman pang munnya kita kada rajin pang, kada dapat kita. Nah, si guru pang dapat aja sidin. Jadi siapa nang rugi pun? Kita nang rugi. Lih, kita nang rugi. Sian, sian. Tapi insyaallah kada rugi bubuhan bini rajin-rajin, insyaallah. Insyaallah, insyaallah. Nah, ini panjang sabda nabinya nih. Habis itu jigin dulu lah pian, mudah-mudahan dengan berkah dibacanya kitab Hidayatus Salikin, mudah-mudahan kita semakin ketuju, semakin handak dalam berzikir lawan Allah. Mudah-mudahan dengan itu kita mendapatkan banyak sayangnya Allah, mendapat rahmatnya, keampunannya, dan kebahagiaan kita nanti di negeri akhirat. Amun seandainya dibahagiakan di dunia, alhamdulillah. Mudah-mudahan keluarga kita seberataan diampuni segala dosa zahir dan batin, dan seberataan jiran tetangga kita, dan jua seluruh muslimin wal muslimat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.